Imam Al-Ghazali mengatakan, pintu-pintu syaitan yang mesti kita tutup di dalam diri kita ada 10 pintu. Syaitan bisa masuk ke dalam diri kita melalui salah satu di antara pintu yang 10 ini. Kalau pintu yang 10 ini kita buka, walaupun 1000 kali kita mengucap a'udzubillah, kada ada manfaatnya. Kalaupun ada manfaat, manfaatnya halus. Imam Ghazali mengatakan pintu syaitan masuk ke dalam diri kita itu pertama liwat ghadab. Nah, liwat ghadab. Artinya apa? Marah. Orang nang marah itu membuka pintu seluas-luasnya untuk syaitan. Orang yang marah bisa membunuh, orang yang marah bisa memfitnah, orang yang marah bisa menggibah, orang yang bisa macam-macam. Nah, jadi kalau kita parahatan marah itu kita bawa sembahyang, walaupun beberapa kali auzubillah, kada ada manfaatnya. Dinginkan dahulu marahnya, sudah tenang daripada marah, hanyar handak sembahyang. Ayuha a'udzubillah minasyaitonirrajim, tapi pintu marah sudah ditutup. Pintu jalannya syaitan ditutup. Al-ghadab. Syaitan berkata, apabila ada hamba yang sedang marah, maka aku permainkan itu hamba seperti dia permainkan bola. Disipak-sipaknya, ditendang-tendangnya. Kaya itulah orang yang sedang marah dipermainkan oleh syaitan seperti kanak-kanak main bola itu. Nah, itu orang marah, kada ingat lagi norma-norma, kada ingat lagi undang-undang agama, kada tahu lagi ini kuitan, kada tahu lagi ini mintuha, kada tahu lagi ini laki. Bila sudah sarik, nah, ghadab nitu, pintu syaitan. Makanya sembahyang jangan sekali-kali kalau hati masih membara, hati masih marah, jangan sembahyang dulu. Karena itu masukan syaitan. Yang kedua, pintu syaitan yang masuk ke dalam diri kita adalah liwat pintu syahwat. Syahwat artinya keinginan nafsu. Orang nang sudah membuka pintu syahwat ini berarti membuka syaitan masuk ke dalam dirinya. Dengan syahwat itu orang bisa melakukan zina. Dengan syahwat orang bisa memakan barang nang kada halal. Dengan syahwat dia bisa minum minuman nang dilarang karena meluluskan apa nang diingininya. Nah, kalau kita parahatan ada syahwat itu, jangan sembahyang dulu. Kendaliakan dulu syahwat. Makanya kata Rasulullah, kalau engkau hendak makan, makanlah dulu, hanyar sembahyang. Kenapa? Karena syahwat di situ ada hendak makan. Nah, kalau kita hendak makan, makanannya sudah siap, kita sembahyang badahulu, parut lapar, makanan siap, sembahyang badahulu, walaupun a'udzubillah, tatap kaganangan di makanan itu. Walaupun a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Kenapa? Karena pintu syaitannya dibuka lewat syahwat tadi. Yang ketiga, ujar Imam Ghazali, pintunya syaitan itu masuk ke dalam diri manusia ada liwat hasad, liwat dengki. Orang yang dengki, nah, membuka pintu luas syaitan masuk ke dalam dirinya. Orang dengki mau membunuh, orang dengki mau memfitnah, orang dengki mau menyakiti segala macamnya. Bila di hati kita ada dengki, kita biarkan, sama halnya kita membiarkan syaitan untuk masukkan ke dalam diri kita. Supaya a'udzubillahi minasyaitonirrajim itu berguna, bermanfaat. Yang keempat, pintu masuk syaitan ke dalam diri kita yang mesti ditutup adalah tamak. Tamak artinya kada merasa cukup dengan apa yang ada. Ini mencakup seluruh perkara. Makan kada cukup makan yang ada. Bapakaian kada cukup pakaian yang ada. Penghasilan rasa kada cukup penghasilan yang ada. Nah, bila macam itu masih ada dalam diri kita sifat tamak itu, sembahyang kaya apa haja kita kada kawa terhindar daripada syaitan. Kenapa? Karena selalu dimasuki syaitan untuk menghayal, mengingini, memiliki segala macam sesuatu nang dituntut oleh hawa nafsunya. Tamak. Yang kelima, asy-syiba' minat ta'am walau halala. Kenyang dari makanan walaupun makanan yang halal. Urang nang parut kanyang, walaupun dari makanan nang halal, itu mudah syaitan untuk mengarahkan inya kepada berbuat nang kada baik. Jadi artinya kalau sembahyang itu parut lapar jangan, kanyang jangan. Parut lapar bepikir makan kena sembahyangnya. Parut kanyang lapah pulang sembahyangnya. Nah, jadi kalau sembahyang itu supaya jangan terganggu dengan urusan itu antara kanyang lawan lapar. Dan agama pun menganjurkan demikian jua. Kalau kita makan, makanlah jangan sampai kenyang. Nah, karena bila sudah makanan itu kanyang, berarti kita membuka syaitan masuk ke dalam diri kita. Yang keenam, ujar Imam Ghazali, pintu syaitan lagi, hubbut tazayyun, suka berhias. Orang ini suka aksi. Nah, orang suka berhias ini membuka pintu syaitan karena bisa menggunakan perhiasan yang haram. Laki-laki bisa memakai utas amas, pakai kalung amas, nah, bebunil amas, katuju berhias. Nah, katuju berhias itu adalah merupakan pintu syaitan. Orang nang katuju berhias ini walaupun naudzubillah-nya berapa kali sehari, kada ada manfaatnya. Kenapa? Pintu syaitan dibukakan. Hubbut tazayyun. Yang ketujuh, al-ajalah. Segera. Segera, maksudnya segera ini adalah kada berpikir matang dalam mengambil sesuatu keputusan. Handak nukar napa kah kada berpikir, tukar. Handak ka mana kah kada berpikir, tulak. Handak apa kada berpikir banyak, gawi. Nah, ini ngarannya aja. Kalau orang seperti itu dalam kehidupannya, orang ini adalah kawannya syaitan. Karena kata Rasulullah, "Al-ajalah minasy syaitan." Yang kedelapan, ad-darahimu wad-dananiru. Dinar dan dirham. Artinya duit. Duit ini pun adalah pintunya syaitan. Orang nang sangat cinta kepada duit, sehingga kada menghiraukan lagi duit ini datang di mana. Apakah duit ini datangnya di jalan nang haram, apakah duit ini datangnya di jalan nang halal, kada ada urusan. Karena apa? Karena sudah sangat cinta lawan duit itu, nang penting ada duit. Nah, itu membuka syaitan masuk ke dalam diri kita. Yang kesembilan, pintu syaitan, al-bukhlu. Bukhul artinya apa? Kikir. Orang kikir ini memikirakan pun orang haja keluar, pun seorang kada. Orang nang kikir ini bisa mau mengurangi membayar upah. Bisa mau manunda upah urang, bisa mau mangakat tanah urang. Nah, itu orang kikir. Kalau kikir itu ada dalam diri kita, ada pintu syaitan untuk masuk ke situ. Nah, nang ke-10, ta'allumul ilmil khafi qabla mumarasati zahir. Belajar ilmu hakikat sebelum mahir ilmu syariat. Orang tuh belum matang lagi ilmu syariat, belum matang lagi ilmu fikih, belajar sudah ilmu tasawuf nang dalam, sama membukakan pintu syaitan lawan dirinya. Iya nang akhirnya kada besembahyangan lagi. Iya akhirnya ampun urang, iya ampunku jua. Nah, jadi pintu-pintu syaitan itu ditutup terlebih dahulu, hanyar kita mengucap a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Nah, bermanfaat tuh a'udzubillahnya. Rumah kita kunci, hanyar kita bertawakal kepada Allah, minta dipeliharakan daripada pencuri. Nah, itu bermanfaat.